Mbega wibutse kubwira BL niyabona ingona aze kutubwira. Reka je nguma nkebaguza kwa hasigaye hateye ubwoba n'ukuri. Aho hose twahora tuhaca n'imiduga, imiduga igaparikinga hariya hose ubona. Ego hasigaye naba hari naha hose ishamba. hari parking ya Ya, La Costa. Urabona yuko hamaze Urumva. gutwarwa. Uti rero icyo kintu kiragoye kubw'iwawe kubera wanahaheruka kera, usanze haratwawe, ntuzi igihe byatanguye, amazi yaruzuye. Urumva amazu ariko aratwagura, urayibona muri Kibenga ama étages yatwawe menshi, ntihaba habuze. Rero hari ikintu numvise hano, oh là là, aha. Ni ukuyaheba amazu, ni ukuyaheba tugaturuka tukiruka nk'abatamenyereye nko kuba barapanze cyangwa baravuye gupanga, nk'ubu tena mu ihumbi ryo gupanga. Oh là là. Urumva nk'ivyo ni amago manini. Nk'ubu nk'inzu wasanga ari ku 50,000, ubu ni 100,000. Rero twebwe nka Miro TV 257 turahanura yuko abantu bubaka impande ku nkengera y'ikiyaga bogerageza kubahiriza imetero, distance niko twovyita, itegekanywa na leta mu kubaka, kuko ubu bariko baragira ibibazo. Reka tubaramutse cyane. Turi muri TV 257, tukubera ikirore kugira nawe ubere ikirore abandi. Turi ikirore birabamwo Mika. Ego me. Yes, jewe ndi Jadogo Trip, ndi kumwe na Mika. Rero ni benshi cyane bavuga yuko ikiyaga Tanganyika kibangamiye novuga igisagara cya Bujumbura, aho ubona yuko kiriko kiraduga cyane. Mika, birateye ubwoba. Cane gose. Abantu benshi biyumvira ibi na biriya yuko ikiyaga gishobora ngo gupfuka igisagara cya Bujumbura. Mbega Mika, Bujumbura mbere igiye gufudika cyane? Turavyumva babivuga. Benshi bakavuga yuko ngo kigiye gushika ngo muri rirare. Mbega Bujumbura mbere igiye gufudika? Mbega bigiye kugenda gute? Tuvyitwaremwo gute? Mbega ababijejwe ariko bakora iki kugira ngo ikiyaga Tanganyika kireke guma kimira isi, aho bavuga yuko bafise ubwoba yuko kizohava ngo gitwara Bujumbura mbere ngo kiduge rirare? Nivyo tugiye kuraba. Turiko tugenda rero ku kiyaga Tanganyika, turaba aho kigeze, ivyo kiriko kironona. Mika, tushobora kugenda tukahagera, tukaraba abantu bose bashobore kubona ingene igisagara ikiyaga Tanganyika kisigaye kimeze. Mirka, ndabigutuye, wamaze kubona La Costa Beach ingene isigaye imeze ga Mirka? Ehe, ndabira hamwe hahora hakorerwa ibiteramo bikomakomeye. Twe twabuze aho duca bro, none we ngaho ugiye guca hari ibintu nuvuga ko bitoroshe. Mungu wangu. Iraduga. Mika, mu ncamake we wiyumvira iki kuri aya mazi ariko aratwara amazu, ibiki? Jewe numva umengo ukuntu Tanganyika iriko iraduga n'aya mazu ari Uyu murindi birateye ubwoba. Ego, birateye ubwoba, n'aya mazu ari en danger, niko nobivuga. Ego, biratinyitse kabisa. Ubwo rero nk'umumenyeshamakuru kandi ushobora kuraba ibintu n'ibindi akugira ibi bintu mbo abantu tugira ituze, surtout tuba mu gisagara ca Bujumbura, iyo tuba turiyumvira yuko igisagara kigira kimigwe na Tanganyika iduge muri rirari, kugira abantu tugira ituze, wewe wiyumvira iki? Hokorwa iki? Mbega ni igiki Imana yokorera mu bantu kugira ngo aya mazi areke kuguma atwara amazu y'abantu, areke kudutera ubwoba? Ico kibazo kiragoye, mugabo twashobora kuraba nk'abantu baba ngaha anye, tukababaza kumbure bo botubwira ryari byatanguye, ico bavyiyumvirako, ubwoba urugezo rw'ubwoba bafise. Ego. Mbe wibutse kubwira BL niyabona ingona aze kutubwira. Reka je nguma nkebaguza kubera hasigaye hateye ubwoba n'ukuri. Aho hose twahora tuhaca n'imiduga, imiduga igaparikinga hariya hose ubona Ego naba hasigaye naha hari hose ishamba. hari parking ya Ya, La Costa. Urabona yuko hamaze Urumva. gutwarwa. Uti rero icyo kintu kiragoye kubw'iwawe kubera wanahaheruka kera, usanze haratwawe, ntuzi igihe byatanguye, amazi yaruzuye. Urumva amazu ariko aratwagura, urayibona muri Kibenga ama étages yatwawe menshi, ntihaba habuze. Rero hari ikintu numvise hano, oh là là, aha. Rero hari abantu baba ngaha bashobora kutubwira mbega amazi yatanguye gutwara amazu ryari, byatanguye ryari. Nka twebwe ntitwemenya kubera kuva kera. Je nguma nikanga kubera Aya mazi ku buri mwanya, buri munsi, buri munsi aguma aduga. Aguma aduga. Aguma aduga, kandi ntawe uzi ko umwanya n'umwanya amazi ntazohagarara, azokomeza aduga. Iyo muriko muraraba mukabona ayandi mazu muri kumwe yaratwawe, yarasambutse, ibintu mbo byarononekaye, la Costa Beach mwahora muba muri mu kirori, muriko murajya ikirori, mukabona basigaye bahoga nk'ubwato nka kurya, mwiyumva gute mutaha? Oyo bajya bose ubu baragodotse, nta kuva bajya n'ubuse. Abo bose muri imihana yose ubu nta n'umwe akiri hajya, bose baramaze kugenda, n'abandi bari inyuma babandanya bimuka. None mwibaza yuko bigiye kugenda gute? Bigenda gute? Imana yonyine yo mw'ijuru itabihagaritse byo nta guhagarara. Imana yo mwijuru mugabo ikorera mu bantu. Nayo ikora mu bantu. Imana idafise, itagize inkomezi ngo bihagarare. Urumva namwebwe muriteguye kugodoka nk'abantu. Yego, ni ukugenda. None abandi bamaze kugenda, wumva twe tuba dusigaye turondera ibi, natwe duca tubandanye tugenda. Ariko muto umuntu wese ariyumvira ati bo ibintu iyo byabaye uku, hariho bo abantu turashobora kugira inguvu izi canke ziriya kugira ngo ibintu bigende neza. Nta kintu uba wiyumvira cokorwa none ugira ngo Mutama, Sawa. naho kuba dufise inguvu, nta kugira amazi kuri Tanganyika, inguvu yo kugira ngo duhagarike amazi nka kugira ngo uhagarare wapi. Hari abakorera mu bidukikije canke ubushikiranganji bujejwe ibidukikije n'amasoko, ntumbaze, barashobora kugira ico bakoze, aya mazi bakayapunguza canke bakubaka nk'ibintu bakayazibira kugira nawe ntuhave utwagwa nk'abandi twabonye Amagwano hariya. Yawe kugira ngo bayahagarike, aya wapi, ndashobora Urumva guhagarara. Ubwanyu mubona yuko ahubwo no kwiyumvira uburyo dushobora kubakira mu mazi. Bagize uburyo, nabo bugira uburyo. Kubakira hejuru y'amazi. Yo, Twubakira hejuru y'amazi canke twimuke duheba amazu ni ukuyaheba amazu. Amazu ni ukuyaheba tugatoroka tukiruka. Oh la la. Oya, amazi kadahagarara. Buri munsi ndwara nk'uno munsi uyabonye ngaha, ejo uyabona ari hajya. Ubu witeguriye yuko nawe utegwa ukayabona. Yomve. Mbega nta gihe imvura igwa akaduga cyane? Oya. Akazi mbo ntararenga hajya? Ajya ntarenga hajya. Cyangwa ufise icyizere yuko atazogushikira? Oya, yega abandi bamaze gusigirwa naze nzosikirwa none. Atabagenzi tukiganira, wumva zeho nzobasigariye hehe? None kuri ubu mwiteguriye yuko muzoca muja he? Ubu bigiye guca bigenda gute? Wewe akazi kazoca gahera donc Ni uguca duhata tukoga tugakurikira, rero tuzaba dusigariye twe. Muta, ariko nta muntu abura icyo ashikiriza, naho umengo warihebuye yuko umengo ntibizofata inzira. Ico umuntu yosaba ni nguko dusaba yuko leta yogerageza ikaraba ubuhinga yoba yarize, tukaraba ko aya mazi yohagarara, agasubira inyuma, abantu bakareka guma basambara. Ubona hariko baragenda imiryango myinshi, nk'abatamenyereye nko kuba barapanze canke baravuye gupanga, nk'ubasuye tena mu ihumbi ryo gupanga. Oh la la. Urumva nk'ivyo ni amago manini. Nk'ubu nk'inzu wasanga ari ku 50,000, ubu ni 100,000. Nk'ubu hariho nka benshi barivuze ati none aka kazu kazi kumaze kukaronka aho Imana irampaye umwanya kugira ngo nze gupanga, ubu rero urumva wapi, ubu ndaturuwe. Urumva nk'ubasuye mu ihumbi rya kabiri. Urumva aho n'amagorwa menshi. Bo bishobora gukunda ivyo turiko turasaba leta canke ntibikunde, kuko iyo aba ari ibintu bikunda cyane nazo yuko bitari kurinda kugera kuri iyi ntambwe. Ubu rero umuntu aca yitegurira iki? Kubaho gute? Ubu rero urumva ubuzima buraheze Oya, kubera aya kubaho mazi. Kubaho, oya, kubaho ibyo tubasha no kubikesha Uhoraho kubikesha Imana yonyene, naho twebwe abana b'abantu ntabyo twoshobora. Tugushimire cyane muto Mirka. Aha turabona yuko Tanganyika yaduze cyane, kandi ni intambamyi ku bantu baba hafi ngaha anye kuko Y'ikiyaga. Y'ikiyaga, ego. Kuko hariho ibintu biriko birononekara nk'amazu. Byinshi vraiment. Ego, rero twebwe nka Miro TV 257 turahanura yuko abantu bubaka impande ku nkengera y'ikiyaga bogerageza kubahiriza imetero, distance niko twovyita, itegekanywa na leta mu kubaka, kuko ubu bariko baragira ibibazo Uriko uraraba ibibazo ni byinshi Mirka. Mbo nibaza mugabo amazi kuri côté imwe novuga yuko mbo si mabi cyane, ariko twubahirize cyane, kuko benshi ubu bariko baricuza. Amazu urabona menshi yatwawe bivanye n'aho twagiye turaca, abantu babibonye. Nibaza yuko rero twebwe nka Miro TV 257 twubahanura yuko mwokubahiriza cyane amategeko ya leta. C'est vrai, hari abo baba barubatse mu myaka iheze bubahiriza amategeko ya leta, ngira ngo ubwo burebure isaba hagati y'igisagara, hagati y'abubaka n'ikiyaga ca Tanganyika, ugasanga biriko ariko aratwagwa. Ariko twirinde cyane, kuko murabona yuko ikiyaga kirabangamiye cyane, bon, amazu y'abantu, ibintu kiriko kiravyonona. Twe ni nkako twohanura, hama leta nayo irabe ibikwiye, kubera urabona yuko ibintu biriko birahinduka cyane, biriko birahinduka, ikiyaga kiriko kiraduga cyane. Egome. Ya, reka rero tubashimire cyane inshuti bagenzi, dushimire abaturaba buri munsi. Dukurikirana. Mika, abadukurikirana, tubahamagarire kubandanya baraba Miro TV 257.